Om Swastiastu. Swasti wangi ida dané sareng sami, tempengan gelahé mangkin titiang Molly Jero Tapakan Selobi ring sajeroning Selobi Omnivora Channel, wantah wénten ring sajeroning Pura Tri Kahyangan Jagat Ulun Danu Batur Pradesa Songan, ring sajeroning puja wali purnama sasih kapat sané kajantenang iriki. Punapi pamagikarya ring sajeroning Pura Ulun Danu Batur puniki, durus piarsayang channel puniki. Para pamiarsa sané dahat kusumayang titiang, rahina mangkin nemonin Wrespati, ketekan kaping siki sasih Oktober, warsa 2020, nepek ring sajeroning rahina purnama kapat, Pura Tri Kahyangan Jagat Ulun Danu Batur Pradesa Songan ngawéntenang parikrama ngusaba kapat. Kémaon warsa puniki wit sangkaning pandemi covid-19 sané nibénin panegara Indonesia lan wewidangan Bali pamekasnyané, kawéntenang ngusaba kapat puniki mamargi wantah rahina kémanten nginutin sareng pawarah-warah saking para nayaka praja, inggih punika Bapak Gubernur Bali pinaka manggalaning jagat Bali ring sajeroning Pergub nomor 46 warsa 2020 sané ngaptiang para janané prasida ngwatesin ring sajeroning pamargi sosial, inggih punika nambakin nglimbaknyané pinyungkan wabah covid-19 puniki. Parikrama karya ngusaba kapat ring Pura Tri Kahyangan Jagat Ulun Danu Batur Pradesa Songan tetujonnyané wantah nunas wara nugraha ring Ida Betara Betari Sesuunan sané malinggih ring Pura Ulun Danu Batur, lamakané prasida wewidangan jagat Bali puniki gemah ripah luh jinawi nénten kirangan sandang pangan lan papan. Upakara lan upacara ring sajeroning yadnya ngusaba kapat ring Pura Ulun Danu Batur inucap kamargiang nyabran warsa nemoning rahina purnama kapat, inggih punika kaaptiang prasida ngriptayang kekuatan spiritual anggén nyantenang ring sajeroning nilai-nilai filosofis anggén nyagra wewidangan jagat Bali lan fungsional unsur-unsur saking Panca Mahabuta. Ring rahina sané becik puniki, kaaptiang umat Hindu sapatutnyané nyantenang galah pedek tangkil ngaturang sembah pangubakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning manifestasinyané irika ring Pura Ulun Danu Batur nunas wara nugraha mangda setata kapicenang karahayuan sareng karahajengan ring Buana Agung puniki. Sampun ketah kauningin yéning Pura Ulun Danu Batur pinaka sinalih tunggil pura kahyangan jagat inucap madué pikenoh inggih punika nyagra ring sajeroning kasaimbangan Buana Agung puniki naler ngriptayang sahananing karahayuan ring sajeroning toya pinaka unsur Wisnu sané kagamel ring sawewengkon jagat Bali puniki. Pamargi parikrama ngusaba kapat ring sajeroning Pura Tri Kahyangan Jagat Ulun Danu Batur Pradesa Songan puniki kamargiang sawatara galah 4 soré. Upakara lan upacara inucap kapuput olih linggih dané Jero Gedé Désa Songan, kasarengin taler olih Jero Mangku, punika naler Jero Dasaran, Jero Balian sané kasungkemin pinaka duén Désa Adat Songan. Gentayur pujate dewa, abawa bawa karmasu, waradah lan besandia sarwa siki sansayang. Om, om mang nama. Om, om nama. Om Atma Parisuddhe nama kang ajiwitam paripurnaye nama nama siwaya. Mandum om. Sama suamam magdewam sarwa prani pitangkara. Mamukhya sarwa bhakya polaya swasadhan. Swapakam swapakarmakam swapati. Akéh parajana ring sajebag jagat Bali punika naler krama ring sawengkon Désa Adat Songan rauh pedek tangkil ring sajeroning parikrama ngusaba kapat sané kawéntenang ring Pura Tri Kahyangan Jagat Ulun Danu Batur Pradésa Songan, yadiastun katur waneng galah wantah rahina olih Pemerintah Provinsi Bali. Rasa subakti majeng ring Ida Betara Sesuunan ngawinang kaon sahananing rasa takut ring angga sarira ngeninin indik wabah pandemi COVID-19 sané nibénin jagat Bali puniki. Wus ring sajeroning puncaking karya sané kamargiang mapaiketan ngusaba kapat puniki, raris kamargiang prosesi bakti prani sané kajantenang ring Pura Ulun Danu Batur inucap. Prosesi bakti prani wantah ring sajeroning panguntat ring sajeroning karya pujawali ngusaba kapat sané kawéntenang ring Pura Ulun Danu Batur rahinané mangkin. Tetujon saking pamargi subakti prani puniki wantah ngaturang suksemaning manah, sapisanan nunas ngrena sinampura majeng ring Ida Betara Betari Sesuunan pét pradé, salami Ida Betara Betari nyejer wénten kakirangan sané kakaryanin olih krama pangempon irika. Nénten lali, risampuné subakti prani inucap puput kaastawa, raris katunas sinarengan sareng makasami prajuru adat lan paduluan Désa Adat Songan ritambengan galahé iwau sané madué pikenoh ngraketang pasawitran, ngraketang pasemetonan, sapisan nunas mangda Ida Betara Betari Sesuunan sané malingga-malinggih ring Pura Tri Kahyangan Jagat Ulun Danu Batur Pradésa Songan, prasida micenang wara nugraha, kaslametan, lan karahayuan majeng ring makasami damuh preti sentana Ida. Ring sajeroning lelintihan bisama sané kadruénang lan purana sané munggah, sampun ketah kauningin yéning Ida Betari Déwi Danu punika wantah ngamel karahayuan ring sajeroning toya. Pinaka sumber saking toya ring sajebag jagat Bali puniki, kaaptiang Ida Betari setata suéca sih wara nugraha, micénang wara nugraha majeng ring makasami parajana ring sajebag jagat Bali maduluran antuk ngriptayang karahayuan nénten kirangan sandang pangan lan papan. Sakadi suratan sané munggah ring Kitab Purana Pura Ulun Danu Batur ring Désa Songan. Mangka nemuaken apan manira ngamertaning wong Bali kabéh. Tan parana mapinunas merta ring parhyangan nira ring Ulun Danu ngawé gemuh ikang rat. Sané pikenohnyané wantah, sapasiraja sané ngamargiang swagina swadarmanyané majeng ring Ida Betari Ulun Danu Batur sampun majanten jagi ngamanggihin karahayuan lan karahajengan ring mercapada puniki. Titiang Jero Tapakan Selobi Omnivora, suksema saking Ulun Danu Batur, Pradesa Songan. Om Santi, Santi, Santi Om.